Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok, saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak, nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno kay yebkas ti an-anak akanyo, ket agbalinda nga ulidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagay managpailinged itinagan a Jenny. Manipod iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilinged dakla ko man itinagan a Jenny. Manipod Baguio City. Ididamo pagarupak no agpatingga aklaan iti panagdengeg ko kadag iti padas ama ipatpatangatang babaan iti daytoy a programa. Ngamita, kayat kumat nga ibinglay ti bukod ko apakasaritaan. Ket sapay la kuma, tamagustuhan dagiti dumdumneg. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Jenny dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Amom Jenny, no jak laam amo ni Marco, no saan laan nasingpet kan nagagat, sa anak ko mga agtalak iti kanayon apa nagkuyog yukat. Ha? Apay mat nanang? Wen anak ko, takanayon mat ngaminan nga agkuyog kayo. Di kay mutan maisinsin na iti tunggal maysa. Ni nanang mat, tultulungan nak ngamin ni Marco tunggal mang lukat, kan mang rikepak iti basit a pwestok iti palengke. Iso akanayon kami nga agkuyog. Amok dayta, ngem di mo mailibak nga agar-aram kan ka ni Marco. Husto ak di anak ko. Nanang, Saan mo't kit di adakas dayta? Nahustuan ka mo't iti tawan. Ngem, kabailam ka di ti anyaman ama pasaram iti den na ni Marco no bilang laeng. ha? Anya ti kayat yu asawan, nanang? Saan mo't apan ang tagibasit ka ni Marco? Ngem agpada ti kabibyak tayo. Kasanungay ama ipaayan na ka itinaduruas ama sakbayan, anak ko. Nanang, da kayon tinangibagaan na singpet ni Marco. Nagagat, kat iti kabayagan ti panagam-amumi. Makunak nga uray no saan kami man abumak ng nubilang laang. Agbalinak anaragsak iti danana. Jenny, anak. Day tatagpay so nanang. Masigurado, sa anak alumdaang iti danna ni Marco, nubilang taisuman ti makaginasat ko. Dinak tubaybayan apulos. Jenny, naibagkat ko amin ng dagiti inangkat mo alakom nga ikan. Ang mga nadapay paramit mo. Awanan, Marco. Aginanakakit din. Ay na, madamdaman ti panaginanak. Kapigsan ti panagkumboy itang oras. Masapol nga agdoble kagatak. Tay kalay sa kahadagos, apaman niya aklonan na. Ala ni Marco. Tila ibagbagana. Agpaiso ti ipagbagak, Jenny. Oh, umisim ka mo din, Tap na damot pang pag-good vibes ko ng trabaho. Sika talaga, Marco. Kasta, Umisim ka kanayon. Tadyak marik na ti bannog. Basta makitkitak tinasamit a panagisem mo. Oh, di mo liplipatan, At dapag nata, apaman ang makalakokan. Apay akanayon nga ipasyar nak iti da iti aparke, Marco. Gaputa da iti aparke ti saksi. Itinalaw sa panagayat ko kanka, Jenny.
Marco. Sipod ini. Dito hindi ka na kayo napagpasyaran ta. Kas iti na ko na. Saksi da iti a lugar iti nalaos a panagayat ko kan ka. Kayat ko dito yung mutlaang a lugar. Ti pangikarayak kan ka. Nga orayan niya pa iti mapaspasamak. Si kalaang dayatag. Awanin ti sa balipay. Alam mo talaga adinak mayat. Awan ti maramidak. Ay sus, nagdrama ka manan. Aklunan ka man laangan. Tapno di mo ibagbaga adi ka ay ayatan. Anya jay, kunam, Jenny? Kunak, ay ayatan ka mat, Marco. No dayto ang lugar ti kunam asaksi iti panagayat kan karim kanya. Kasayaatan aday ito mat a lugar ti agbalin asaksi. Iti panangaklon ko, iti panagayat mo. Jenny. Kat dito matlaang nga ikarikan ka. Asi ka laang ti ayata. Awanan ti sa balipay. Si ka laang, Marco. Sapay lang kumata di nakagura iti impudnok kan ka, nanang. Anak, imbagak meten kan ka. Nahustuan kan iti tawan. Amo mo na niya ti rumbang wano saan. Kan may sa, agtalakak ka ni Marco. Agyamanak, nanang. Ne, Ada tao, nanang. ala, si kanti mangilukat itiri daw anak ko. Taamang ano ni Marco dayta. Sige nga rod, nanang. Siya kun ti makaam mo. Nagdakilan ti nagbaliwam, Nico. Sa bali ka itan. Si kamot, Jenny. Anya sa bali ngay pagbagam. Saklatan ni Nico a kaubingam. Ngam na idumduma itan ti langam. Talaga anabak nang kan. Saan met, Jenny? Katsi ka, kumusta kan? Nakapimpintas ka na. Ha? Si kamat, Nico. Anya nakapimpintas nga ibagbagam. Pudnumat ngamin, nakapimpintas ka talagan. Katamom, kailiw ka. Ha? Apay kumamata ka iliw na. Siyempre, agkaubingan ta. Nasingid ta adwa, iswa kailiw ka. Ha? Sana kung nagbayag, Jenny. Imayak la dito Tapno itid ko dagiti pasarabok kada kayo kininanamin yang. Makaamukan tumeten amang itid iti para kini Manang Sandra, ha? Agi amanak, Nico, ha? Alaro din. Agpatuloy akon, Jenny. Nagpintas mo tanday tabadong, Jenny. Kita lang nga nakitak day ta. Ay na, Marco. Intad ay ti kaubingat. Ni Nico. Simangpat ngamin ang naggapo iji abroad. Amom, saan laang asyak ti pinasarabuan na. Uray dananang kan Manang Sandra. At damot pasarabo na para kadakwada. Kasta ka di. Wen, Marco. Nagpintas nga rod. Apag isulaunay kanya. Uwan. Pudno lao na Nakapimpintas ka. Ala, panawan ka pa dito Tagkumbuyak pa Jenny. Anya kamutin Manang Sandra. Imay ka dito, tapno ibagam kanyak ti kasta. Jenny, ading ko, agbalin ka a praktikal. Masapul nga agbalin ka a nasirib, tapno guminawat ti panagbiag mo. Di ka pumada kanyak. Kita anak, marigrigata nak ita, gaputapadak iti kasasad iti biag tinakyasawaak. Anya ka din day nga ibagbagam Manang Sandra. Agpay sumat. Iso nga agbalin ka a nasirib kunak manen. Niniko ti maikariparaken ka. Tamaitid na ti amin akasapulam. At da ka ba ilandan ko iti biyag. Naggapo pa iti abroad. Napintas ti masakbayam ken kuana. Ngam addan ka ayan ayat ko, Manang. Ni Marco, apadam amarigrigat? Huh? Anya kumangay ti maipainakan ka. Kasano nga ginawa ka iti sidong na. Iso aniniko ti rumbang apakyasawaam. Tapno sumaya at ti panagbiag mo. Sino dayjay? Ay na, di mo ikaskaso no asino man dayjay. Ti ibagbagakkan ka ti into naram, Jenny. Tapag saya atam ti ibagbagak.
Pasensya amla ko man ni manang mo Asandra, anak ko. Kaya't nalaang asumaya at ti panagbiag mo. Ti masakbayam. Maawatak ni Manang Sandra, nanang. Ngam itad na kumamat kanyak ti wayawayak amang pili no asino ti ayatak. Jenny, anak. Da kayon tupay nga inami. Saan dak apulos a pinakibiyangan iti panang pilik iti inaklon ko. Binagbagaan dak laang. Ngam apay ngay ani Manang Sandra ket sabali. Iman mandar na matan kanyak no asino ti rumbang nga ayatak. Saan mo't siguro akas ta, anak ko? Ulitek. Kaya't laang ni manang mo nga agbalin anasaya at ti masakbayam. Kaya't naasaan ka maipadaken kwa na. Kastalaan ka simple dayta, anak ko. Amo Marco, oray no kanayon adito'y parke ti papananta. Sa anak ama uma. Siyempre, gaputa day ti alugar ti saksi iti nasuding ayan-ayat ta, Jenny. Agpay sa day tang imbagang Marco. Ket maminsan pa'y ngay karik. Sika lang di babaeng ayatek, aging katingana. Uray siyak, Marco. Ikarik. Si kalaang ti lalaking ayatak, aginggat ingana. Agpaiso. Wan, ikarik day takan ka. Awan patinggana ti panagayat ko. Kat agpaailaan kan ka. Namnamahat day ta karim, Jenny. Iso pa saya atak ti biyak ko. Tapno pumintas ti masakbayam iti danak. Ikarik day ta. At dagayamin kayan ayat mo, Jenny. Wan Nico, ni Marco. Marco? Kasla pamilyar kanyak day taanagan Kalugaran tayo matlaang. Ngam saan ta ngamin akasingad idi ubing tapay. Isumot lagayam a pamilyar tinagan na. Wan Nico, ni Marco ti kaayan ayat ko. Tata Insyong, da kayo gayam. Wen, Jenny, balasang ko. Umay ko la kumadamagain, no ammom ti ayan ni Marco. Ni, saan tata? Agtalo nga aldaw nga rudan asaan kami ang nagkita. Ay, Diyos ko. Sa dinungatan ti ayan na. Agtalo nga aldaw mo't ngaminan asaan na nagawawi di jebalay. Anya? Day tati agpaisaw, balasang ko. Iso nagpaspasara ka ko nga imay ditoy. Taim pagharap ko no amom no sa dino ti ayan ti anak ko. Anya nga rudon ngay tinapasamak ka ni Marco. No awan mo ten apulos ti damag kan kwa na. Diyak nga rod amo nanang. Iso madanagan ako na yan. Makabulanan nga awan ti damag kan kwa na. Masyanak paikit din iti amana. Kanayon analiday kan madandanagan. Ay, unay mo't ngaminan aya. Uray asinaw, talagang agdanag gapo iti mapaspasamak. Ngam sa anak nga agsardeng amang sapol kin ni Marco, nanang. Naturod ka, taing ka rin ni Nico at tulungan na ka. Nanang. Sapay la ko mga rod, tamasarakanan ni Marco. Kat sapay la ko ma, taawan ti dakas a napasamak kan kwa na. Sika at talaga, Nico. Kumpurmila ti ibagbagam. Makapaulag ka. Kasta, agisam ka. Agraksak ka. Sana rumbang agladingit ka. Agyamanakan ka, Nico. Sika ti makagapo. No apay anasursurok manan ti agisam. Talo na tawan tinapalabas, Jenny. Panagkunak. Rumbang laalipata mo ni Marco. Kat sangwam matan ti may papankan ka. Nico. Kat sapay la kuma, tamay kariyakan ka, Jenny. Ngamin, ay ayatan ka unay-unay. Dakal tinagbali na pasat mo.
Tapno ininot ang makalipatak, Niko. Iso arumbang laaso papakak ti panagayat mo kanyak. Anya ti kayat mo asawan, Jenny? Ay ayatan ka mat, Niko. Agyaman ak, Jenny. Agyaman ak, unay. Ay ayatan ka. Kat ikalay sa kaadagos. Nabayag a panawan ajak nakapasyar iti dayto a parke. Gapo iti panang sapsapol ko idikin ni Marco. Ngam adtoyak ita. Ta iti maudi agundaway. Pasyarak ti lugar. Di lalaki ang nakatalikod ang nakatugaw. Iti kanayon a pagtugtugawan mi idikin ni Marco. Kasla. Diyos ko. Asit ka. Mister. Jenny? Marco. Diyos ko. Si bibiyag ka. Impag-arup mo gaya manataya kon. Iso nga sukat na kon. Iso alinipat mo ti karin-karita iti dahi ti alugar. Kat nakikalay sakay ti sabali. Talo atawan, Marco. Talo atawan as inapol ka. Nagpukaw kalatan. Katawan apulos ti damagmikan ka. Anya ti ekspektaram. Ti ekspektarak at dapat kat maikariakon kan ka. Gapoy tinamnama ang makasubliak. Kat matuloy matlang tarapaapta. Ngaman niya na nagkasang ti sinagbatag. Anyan. Ngam gapo tayo ayatan ka. Sana klatan na nagtagpunek. Nga itiday di pan nakakitak asibibiyag ni Marco. Nagsubli ti panagayat ko kenkwana, Mr. Lonely. Ngem day di matlaeng tinaudi a panagkita mi. Gapo takas iti kinunana, immadayon ni Marco. Nadlaw ti asawak ti bakbaklay ko apaman a nagawidak iti balay mi. Isu nga impudnok kenkwana ti amin. Ngem imbes ko maapakitaan nak iti madi akas iti ninamnamak, inandi ngay nak. Ket nakarkaro pa'y nga imparik na kanyak nga ipatpategnak. Agingga anaklon kumatlaang ti amin. Ket impay kon ti sibubukal a panagayat ko iti asawak. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Jenny. Pagayam a Jenny, agyamanak iti panangisalaysay mo, iti padas mo. Nasali mo tinagdalanam. Gapo tano ibasar iti opinyon ti daduma, sigurado ako na enda ada kayo kini Marco, ket nagbalin a biktima, tinaangaw agasat. Ngem no iti opinyon ko, makunak at talaga anini ko, tinaitani aparaken ka. Ket saan ani Marco, ti kaginasat mo. Ala, sapay la kuma, tagtalinaed ti talinaay, kan ragsak ti panagdenayo nga agasawa. Bueno papagayam, ingkay nangagaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailingad itinagan at Jenny, manipod iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken iti matereksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician,
Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.